Xefe suku Bebonuk lamenta ho atuasaun husi ekipa Guarda Jestaun Munisípiu Dili, tanba oho komunidade nia fahi iha luhan laran. Ekipa Guarda Jestaun Merkadu Munisípiu Dili akompaña husi Polísia Eskuadra Dom Aleixo kuarta ne'e, halo operasaun iha área Bebonuk, aldeia 12 de Outubro, suku Bebonuk, postu administrativu Dom Aleixo, Munisípiu Dili, hodi haree animál sira hanesan fahi ne'ebé kontinua hakiak iha luhan. Ekipa konjunta halo operasaun iha área ne'ebé refere, tanba hetan pedidu husi komunidade balu ne'ebé hela besik ho razaun ambiente la ijiene. Iha operasaun ne'e ekipa Guarda Jestaun Munisípiu Dili deteta komunidade nia fahi luhan hamutuk 13, ho fahi 19, maibé ekipa Guarda Jestaun Munisípiu Dili oho fahi balun iha luhan laran. Maibé xefe suku Bebonuk lamenta tebes ho atuasaun ne'e tanba konsidera ekipa Guarda Jestaun Munisípiu Dili la koordena ho autoridade lokál iha suku Bebonuk antes sobu fahi luhan no oho komunidade nia animál ne'ebé hakiak iha luhan laran. Hanesan funu boot ida iha tiha tasi-ibun ne'e, komunidade la sa'e ba xefe suku. Prontu, servisu jestaun merkadu ninian, ou sira munisípiu ne'e. Xefe suku louva tebes sira-nia servisu. Mas ha'u triste ne'e, hanesan horisehik. La iha liña koordenasaun ba oho de'it fahi ida ema nia. Ema nia uma. Hã? Ne'e ha'u triste. Antes ne'e mai iha liña koordenasaun, depois ita bá sobu fahi luhan, fahi sira ita koloka ba hotu. Horisehik mai, la iha liña koordenasaun, ha'u bá ema nia fahi mate tiha ona. Ha'u dehan loos ne'e imi sona mate hotu sira-ne'e hotu lai, imi sona mate ida de'it. Depois de ida-ne'e, ha'u mai asesu xefe suku ami liu ona. La'o tuir sira-nia diretór sira. Sira mak xefe suku Bebonuk. Ita ne'e presiza liña koordenasaun servisu. Sé mak la apoiu governu nia servisu? Ita apoiu. O servisu ida oinsá ne'e, servisu atu di'ak ita tenke liña koordenasaun servisu. Husi fahi 19 ne'ebé komunidade hakiak iha luhan laran ne'e, ekipa jestaun munisípiu oho fahi balun hodi entrega ba orfanatu sira, no fahi sira seluk ne'e, ekipa jestaun munisípiu Dili fó tempu loron tolu atu lori sai husi kapitál Dili. Abraão Amaral, GMN.